vie. La nuit qui précéda sa mort fut la plus courte de sa vie. L'idée qu'elle existait encore lui brûlait le sang au poignet. Le poids de son corps l'écœurait. Sa force le faisait gémir. C'est tout au fond de cette horreur qu'il a commencé à sourire. Il n'avait pas un camarade, mais des millions et des millions. Pour le venger, il le savait. Et le jour se leva pour lui. Les belles balances de l'ennemi. Les saluts font justice de la dignité. Des bottes font justice de nos promenades. Des imbéciles font justice de nos rêves. Des goujats font justice de la liberté. Les privations ont fait justice des enfants. Oh mon frère, on a fait justice de ton frère. Du plomb a fait justice du plus beau visage. La haine a fait justice de notre souffrance, et nos forces nous sont rendues. Nous ferons justice du mal. Chant nazi. Le vol fou d'un papillon, la fenêtre, l'évasion, le soleil interminable, la promesse inépuisable et qui se joue bien des balles, cerne les yeux d'un frisson. L'arbre est neuf, l'arbre est saignant. Mes enfants, c'est le printemps, la dernière des saisons. Hâtez-vous, profitez-en. C'est le bagne ou la prison, la fusillade ou le front. Dernière fête des mères, le cœur cède, saluons. Partout la mort, la misère, et l'Allemagne a servi, et l'Allemagne a croupi, dans le sang et la sanie, dans les plaies qu'elle a creusées. Notre tâche est terminée. Ainsi chante, chante bien, les bons maîtres assassins. Un petit nombre d'intellectuels français s'est mis au service de l'ennemi. Épouvantés, épouvantables, l'heure est venue de les compter, car la fin de leur règne arrive. Ils nous ont vanté nos bourreaux, ils nous ont détaillé le mal, ils n'ont rien dit innocemment. Belles paroles d'alliance. Ils vous ont voilé de vermine, leur bouche donne sur la mort. Mais voici que l'heure est venue de s'aimer et de s'unir pour les vaincre et les punir. Tué. Il tombe cette nuit, une étrange paix sur Paris, une paix d'yeux aveugles, de rêves sans couleur,
qui se cogne au mur, une paix de bras inutiles, de fronts vaincus, d'hommes absents, de femmes déjà passées, pâles, froides et sans larmes. Il tombe cette nuit, dans le silence, une étrange lueur sur Paris, sur le bon vieux cœur de Paris, la lueur sourde du crime, prémédité sauvage et pure, du crime contre les bourreaux, contre la mort. D'un seul poème entre la vie et la mort. As-tu bien vu ton semblable, comme il profite de tout? Il a la tête bruyante, il a la tête enflammée, sous un masque de soleil, sous un doux masque d'or double. Ses yeux sont des roses chaudes, car ton semblable a bon cœur. Il t'a montré le chemin, vers la grille et vers la clé, vers la porte à dépasser, vers ta femme et tes enfants, vers la place des visages. Il te rend la liberté. Mais je rêve et j'en ai honte. On va t'imposer la mort légère et puante, qui ne répond qu'à la mort. Tout va d'un lieu grondant de vie vers le désert. La source de ton sang satineux disparaît. Nos ennemis ont besoin de tuer. Ils ont besoin d'être nos ennemis. Il n'y a rien d'essentiel à détruire qu'un homme après un homme. Il n'y a rien d'essentiel à créer que la vie tout entière en un seul corps. Que le respect de la vie et des morts qui sont morts pour la vie, comme toi, mon semblable, qui n'a rien fait que de haïr la mort. Pensez aux lieux sans pudeur, où des hommes sont reclus, où les absents sont présents, où les yeux sont sans reflet. Tout prend vite la couleur des muguets plats du plafond, des blés bleus des surveillants, muguets blés bleus en surface, en tristesse indélébile, un peu de pain, de l'eau sale. Pourquoi vivons-nous, pourquoi annulons notre passé, blasphémons notre avenir? Consolons-nous bêtement, chantons ceux qui sont à l'air, contre l'air de pauvre air. La liberté, pourquoi faire? Pour nos maîtres, pas pour nous, pour nous tenir dans les fers, pour nous tenir dans le vide, pour nous vaincre et nous apprendre à consentir sans la grande raison qui fait l'homme grand. Sans la raison fraternelle. On te menace. On te menace de la guerre. On te menace de la paix. On expose ton cœur au cou. Quant à ton corps, on ose à peine en parler tant on lui en veut. Quels sales ennemis tu as. Pourtant tu aimes tes amis. Ta femme est le chant du matin. Pourtant ton visage s'éclaire quand tu le vois parmi les autres.
Pourtant tu prends le bon vin pour du bon pain. Pourtant tu ne crois connaître des créatures que parfaites, des créatures qu'aérées, des conquérantes que conquises. Les mis-amours sont réunis, nos désirs gagneront sur nous. Les étoiles s'agglutinent sur tes paupières fermées. Dormeur, vois la vie est vaine, si de tout ne sort la vie. Ce rêve qu'un solitaire, le dernier des solitaires, le dernier de ton bon maître, s'éteint, il manquait du tout. Et c'est le dernier coupable. Et c'est enfin notre fête. En plein mois d'août. Le mois d'août, un lundi soir de couleur tendre, un lundi soir pendu ou nu, en Paris clair comme un œuf frais. En plein mois d'août, notre pays aux barricades, Paris osant montrer ses yeux, Paris osant crier victoire. En plein mois d'août, un lundi soir, puisqu'on a compris la lumière, pourrait-il faire nuit ce soir, puisque l'espoir sort des pavés, sort des fronts et des poings levés. Nous allons imposer l'espoir, nous allons imposer la vie aux esclaves qui désespèrent. Le mois d'août, nous oublions l'hiver, comme on oublie la politesse des vainqueurs. Leur grand salut à la misère et à la mort, nous oublions l'hiver comme on oublie la honte. En plein mois d'août, nous ménageons nos munitions avec raison, et la raison, c'est notre haine. Oh, rupture de rien, rupture indispensable. Douceur d'être, envie la douleur de savoir que nos frères sont morts pour que nous vivions libres, car vivre et faire vivre est au fond de nous tous. Voici la nuit, voici le miroir de nos rêves. Voici minuit, minuit au point d'honneur de la nuit, la douceur et le deuil de savoir qu'aujourd'hui, nous avons tous en son compromis la nuit. Le poème hostile, dans la souveraine inégalité, autour du maître de s'enfuir, dévoré par la haine, autour du maître de monter sur sa galère d'or son vaisseau de fortune, dévoré par la haine, ce fruit d'où naît la roue d'où naît la route où naît la mort et la mort prend tournure, dans le sang et la boue se mord sans sépulture, craquerait sous la dent d'un hiver plus sévère. Que voulait-il ce mort? Un peu manger et boire, aimer, rêver et rire, sous un ciel clément, dans la souveraine inégalité, et dans l'herbe fraîche, effleurée d'aurore, être ce couple qui s'aimait sans y penser, être ce couple lourd de ventre et de plaisir, dévoré par l'amour et qui chante très haut. Nous sommes la lumière et notre cœur rayonne. Nous sommes sur la terre et nous en profitons. Tandis que celui-là, dévoré par la haine, est en proie à la terre, aux hommes et aux bêtes, et la terre et les hommes et les bêtes, c'est lui, entièrement dévoré par la haine. Le sang corrompu de la mort remplit son cœur. Le vertueux refus d'aimer glace son front.
comprenne qui voudra. En ce temps-là, pour ne pas châtier les coupables, on maltraitait des filles. On allait même jusqu'à les tondre. Comprenne qui voudra. Moi, mon remords ce fut la malheureuse qui resta sur le pavé, la victime raisonnable, à la robe déchirée, au regard d'enfant perdu, découronnée, défigurée, celle qui ressemble aux morts, qui sont morts pour être aimés. Une fille faite pour un bouquet et couverte du noir crachat des ténèbres. Une fille galante comme une aurore de 1er mai, la plus aimable bête. Souillée qui n'a pas compris qu'elle est souillée, une bête prise au piège des amateurs de beauté. Et ma mère, la femme, voudrait bien dorloter cette image idéale de son malheur sur terre. Gabriel périt. Un homme est mort qui n'avait pour défense que ses bras ouverts à la vie. Un homme est mort qui n'avait d'autre route que celle où l'on hait les fusils. Un homme est mort qui continue la lutte contre la mort, contre l'oubli. Car tout ce qu'il voulait, nous le voulions aussi. Nous le voulons aujourd'hui, que le bonheur soit la lumière au fond des yeux, au fond du cœur, et la justice sur la terre. Il y a des mots qui font vivre, et ce sont des mots innocents. Le mot chaleur, le mot confiance. L'amour, justice et le mot liberté. Le mot enfant, le mot gentillesse. Et certains noms de fleurs et certains noms de fruits. Le mot courage, le mot découvrir. Et le mot frère et le mot camarade. Et certains noms de pays, de villages. Et certains noms de femmes et d'amis. Agitons-y, Péri. Péri est mort pour ce qui nous fait vivre. Tutoyons-le, sa poitrine est trouée, mais grâce à lui, nous nous connaissons mieux. Tutoyons-nous, son espoir est vivant. Le même jour pour tous. L'épée qu'on n'enfonce pas dans le cœur des maîtres, des coupables, on l'enfonce dans le cœur des pauvres et des innocents. Les premiers yeux sont d'innocence, les seconds de pauvreté. Il faut savoir les protéger. Je ne veux condamner l'amour que si je ne tue pas la haine et ceux qui me l'ont inspiré. Petit oiseau marche dans d'immenses régions où le soleil a des ailes.
brillait autour de moi. Autour de moi, elle était nue. Elle était comme une forêt, comme une foule de femmes autour de moi, comme une armure contre le désert, comme une armure contre l'injustice. L'injustice frappait partout. Étoile unique, étoile inerte d'un ciel gras qui est la privation de la lumière. L'injustice frappait les innocents et les héros, les insensés, qui sauront un jour régner. Car je les entendais rire, dans leur sang, dans leur beauté, dans les misères et les tortures, rire d'un rire à venir, rire à la vie et naître au rire. Chant du feu, vainqueur du feu. Ce feu prenait dans la chair et l'aube était son égal. Ce feu prenait dans les mains, dans le regard, dans la voix. Il me faisait avancer et je brûlais le désert. Et je caressais ce feu, feu de terre et de terreur, contre les terreurs de la nuit, contre les terreurs de la cendre. Un feu comme une ligne droite, un feu fatal dans les ténèbres, comme un pas dans la poussière, un feu vocal et capital qui criait par-dessus les toits. Au feu, la mort. Ce feu prenait dans la chair, ce feu s'en prenait aux chaînes et aux murs, aux bâillons, aux serrures, aux aveugles, aux larmes, aux naissances infirmes. La mort que j'avais méchamment mise au monde, un feu qui s'attaquait aux étoiles éteintes, aux ailes chues, aux fleurs fanées. Un feu qui s'attaquait aux ruines, un feu qui réparait les désastres du feu, sans ombre, sans victime, buisson de sang et d'air, moisson de cris sublimes et moisson de rayons dans la fronde d'un hymne. Un feu sans créateur. Derrière lui la rosée, derrière lui le printemps, derrière lui des enfants qui font croire à tous les hommes, à leur cœur indivisible, à leur cœur immaculé, un feu clair jusqu'à l'essence de toutes les formes nues, un feu clair dans le filet des lueurs et des couleurs, feu de vue et de parole, caresse perpétuelle, amour, espoir de nature, connaissance par l'espoir, rêve où rien n'est inventé, rêve entier, vertu du feu. Dans un miroir noir, auréole fourmillant, les jours du plus beau mois d'août, dans un quartier surpeuplé. Auréole de nos vœux, scintillante d'impatience, chaude de notre colère. Dans la rue de la Chapelle, une façade d'école, grêlée et éthérée de balles. Les seules fleurs de la rue, blanches de chair épargnée, sur les murs de la misère. Toutes les pensées écloses, tous les yeux pour y voir clair, sur les murs enfin sensibles. Dans la rue de la Chapelle, sur les murs enfin marqués, par une empreinte vivante, par le désir d'être libre.
charnier. L'aube est sortie d'un coupe-gorge. L'aube est noircie sur des décombres. Se font parmi des ombres molles, parmi d'abjectes nourritures, parmi de répugnants secrets. Où sont les rires et les rêves? Où est le bouquet de la peau? Où est le mouvement constant, la roue du soleil et des sèves? Des racines aromatiques séparent les chairs corrompues. Le cœur n'est plus l'image insigne, l'aube n'arrose plus la boue. Elle est le poison du chaos. Où sont les flammes et la sueur? Où sont les larmes et le sang? Où sont le regard et la voix? Où est le cri de ralliement? Comprendre gît sous la vermine, sous le bruit ruminant des mouches. Le ciel à terre se limite à la destruction de l'homme. Voir clair ne sonne que ténèbres. Ténèbres des passants se hâtent pour mieux retrouver leurs ténèbres, intactes, pleines à craquer de ce vieux pu des bienheureux, qui contredit toute famine, qui nie le mal et les tortures. Ténèbres, les bourreaux sont loin, et leurs complices se délassent, regards aveugles, fronts étreints, bijoux couvrant un trou puant, fleurs de calcul, étoiles basses, oubli commode, oubli sublime. Trésors amassés sans dégoût par les gagnants de la défaite, petits profits grands des ruines, ténèbres ignorées des vers, précieuses cendres au fond des poches, l'avenir tient à quelques sous. Une vie large vaut sa honte, le froid chante comme un voleur, et les vieux crimes tiennent chaud, les bourreaux justifiaient la mort. Ils économisaient le temps, ils n'avaient pas peur des enfants. Mais sur la nuit, fille de l'homme, la revanche d'amour rayonne. L'aube est ici de fils limpides, les innocents ont reparu, légers d'air, pur blanc de colère, forts de leurs droits impérissables, forts d'une terre sans défaut. À l'échelle humaine, à la mémoire du colonel Fabian et à Laurent Casanova, qui m'a si bien parlé de lui. On a tué un homme, un ancien enfant, dans un grand paysage, tache de sang, comme un soleil couchant, un homme couronné de femmes et d'enfants, tout un idéal d'homme pour notre éternité. Il est tombé, et son cœur s'est vidé, ses yeux se sont vidés, sa tête s'est vidée, ses mains se sont ouvertes sans une plainte, car il croyait au bonheur des autres, car il avait répété « Je t'aime sur tous les tons » à sa mère, à sa gardienne, à sa complice, à son allié, à la vie. Et il allait au combat contre les bourreaux des siens, contre l'idée d'ennemis. Et même les pires jours, il avait chéri sa peine. Sa nature était d'aimer et de respecter la vie. Sa nature était la mienne. Rien qu'un seul jet de courage, rien que la grandeur du peuple. Et je t'aime finit mal, mais il affirme la vie. Je t'aime, c'était l'Espagne qui luttait pour le soleil. C'est la région parisienne, avec ses chemins puérils, avec ses enfants gentils et le premier attentat contre les soldats du mal, contre la mort répugnante. C'est la première lumière dans la nuit des malheureux. Lumière toujours première, toujours parfaite. Lumière de relation, ronde de plus en plus souple, étendue et animée.
graines et fleurs et fruits et graines, et je t'aime finis bien pour les hommes de demain. Les vendeurs d'indulgence, ceux qui ont oublié le mal au nom du bien, ceux qui n'ont pas de cœur nous prêchent le pardon. Les criminels leur sont indispensables. Ils croient qu'il faut de tout pour faire un monde. Écoutez-les, ils prêchent haut. Nul n'ose plus les faire taire. Ils ont des droits, écoutez-les. Écoutez cet écoutier. Qu'il résiste ou qu'il capitule, le général envoie un autre. Les Français habillés de vert sont quand même de fiers soldats. De bons canons pour l'ennemi sont quand même de bons canons. Et plus ils possèdent d'esclaves, plus le maître a de raison d'être. Les femmes d'Auschwitz, les petits-enfants juifs, les terroristes à l'œil juste, les otages, ne pouvaient pas savoir par quel hideux miracle la clémence serait ardemment invoquée. Il n'y a pas de pierre plus précieuse que le désir de venger l'innocent. Il n'y a pas de ciel plus éclatant que le matin où les traîtres succombent. Il n'y a pas de salut sur la terre tant qu'on l'on peut pardonner aux bourreaux. Faire vivre. Ils étaient quelques-uns qui vivaient dans la nuit, en rêvant du ciel caressant. Ils étaient quelques-uns qui aimaient la forêt, qui croyaient au bois brûlant. L'odeur des fleurs les ravissait même de loin. La nudité de leur désir les recouvrait. Ils joignaient dans leur cœur le souffle mesuré, ce rien d'ambition de la vie naturelle, qui grandit dans l'été comme un été plus fort. Ils joignaient dans leur cœur l'espoir du temps qui vient, et qui s'allume même de loin un autre temps, à des amours plus obstinés que le désert. Un tout petit peu de sommeil les rendait au soleil futur. Ils duraient et ils savaient que vivre perpétue, et leurs besoins obscurs engendraient la clarté. Ils n'étaient que quelques-uns. Ils furent foules soudain. Ceci est de tous les temps. Nous sommes seuls, nos frères, nos enfants sont seuls. Nous voulons partager, multiplier le jour, car la grandeur de l'homme, c'est 8 fois sa tête. Notre devoir est de savoir mourir, pas rien. Nous oublierons notre devoir et nous vivrons. Nous mêlerons le feu de l'espoir à nos cendres. Le museau de la bête est pur jusqu'à la proie, jusqu'à ce qu'il arrive au cœur sensible et pur, jusqu'à ce qu'il arrive à cet astre traqué. Invincible même sous la chair vaincue, sous la charrue du vent flexible qui nous pousse dans les sillons du champ commun où nous souffrons. Grande lueur des blés nués et du pain futur, qui nous soumet, nous prolonge et nous unit, nous connaîtrons la perfection de nos désirs.
nos mains généreuses recevront leur dû. D'une victoire. Ce sont d'étranges villes que nous avons gagnées, d'étranges combattants que nous avons vaincus. Ces hommes comme nous, qui en voulaient aux hommes, ils voulaient verrouiller notre malheureux monde. Nous les avons bien vus, eux et leur majesté, leur santé, leur bêtise et leur méchanceté. Des chefs couronnés d'ombre, qui ne comprenaient rien, qui riaient des victimes, plus fortes que leur force, qui se croyaient des hommes comme un enfant démon, pourrait se croire enfant, ces morts se pensaient morts. Ces morts voulaient la mort, ces morts voulaient des tombes pour les pieds de la mort. Ils marchaient en arrière, contre la foule immense, contre le vieil espoir qui nous libérera de la haine à jamais. Temps anciens, temps bénis. Dans le palais transparent du plaisir, seul le trou de la sûreté est obscur. C'est par là que les hommes malheureux essayaient vainement d'apercevoir les merveilles qu'ils finissaient par croire invisibles. Le monde allait bien un peu à l'envers, l'outil avant les mains, le mâchoire avant la tête, la route avant le plan et le travail avant l'éveil. Bien sûr que la morale et son train de la vie pour pas grand-chose et que la nécessité, celle de rêver, de connaître ou de mieux manger, est allègrement niée. Mais on avait quand même quelques gouttes de vin dans son eau, quelques gouttes d'espoir dans les veines. Je ne possédais pas encore toutes les preuves de la haine. L'injure faite à autrui ne m'avait pas encore coupé le cœur en deux. Éternité de ceux que je n'ai pas revus. J'ai d'abord été surpris. Le temps s'ajoutait au temps, et l'angoisse à l'impatience. Comme une nuit qui suivrait une autre nuit et le jour devient une chimère grise, et puis une chimère noire. Il faut la regarder en soi, avec les yeux du souvenir. Et bientôt l'on voit en aveugle. Et l'on est un sujet de nuit. Je me suis mis à tâtonner dans un monde où la vie baissait. Des hommes que je connaissais apparaissaient, disparaissaient. Flammes en peine dans le soir, rires et larmes éclipsés. Des hommes sûrs de la vie, des hommes nourris d'espoir. Oh mes frères courageux, oh mes frères en amour, je vous ai perdu de vue. Visage clair, souvenir sombre, puis comme un grand coup sur les yeux, visage de papier brûlé, dans la mémoire rien que cendre, la rose froide de l'oubli. Pourtant Desnos, pourtant Piri,
Crémieux, Fondane, Pierre unique, Sylvain, Atkin, Jean, Josiou, Gros, Radonné, Lucien, le Gros. Le temps insupportable. Pour les heures de cours Robert Blache, Serge Meyer, Mathias Lubeck, Maurice Bourdet, Jean Fraisse, Dominique Corti-Kyoto, et Marc Jacob et Saint-Paul-Roux. Rien que le temps de n'être plus, et rien que le temps d'être tout, dans mes mémoires qui revient, dans la mémoire que j'enseigne. Rien que le temps d'être Desnos, rien que le temps d'être Péry, rien que le temps d'être Crémieux, d'être Decour, Politzer, Saint-Paul-Roux, Max Jacob, Gros, Radonné, Lucien le Gros, Sylvain, Etkin, Jean, Josiou, Serge, Meyer, Macias, Lubeck, Blache, Fondane, Pierre, Unique, Dominique, Cortichiato, Maurice Bourdet ou Jean Fraisse, et tous c'est l'image de l'homme, tous nous rendant la vie possible. Des héros et des victimes dans ce décor de soleil et de mer renouvelée. Mais aussi dans ce chaos de travaux et de prisons, de chagrin et de famine, leurs mains ont serré les miennes. Leur voix a formé ma voix dans un miroir fraternel, et mes mains serrent les mains d'hommes qui naîtront demain et qui leur ressemblent tant que je me crois éternel. Le son passe, la mort casse. Nous ne sommes plus nombreux. Nous sommes à l'infini. La lumière, l'air, la nuit résident dans notre sein, ô mes frères courageux, au long d'un âge parfait. J'en ai oublié l'oubli. Les lendemains sont anciens et le passé est tout neuf. Et nous sommes le commun, et tout est commun sur terre, simple comme un seul oiseau qui confond d'un seul coup d'aile les champs nus et les récoltes, et le ciel avec le sol. Noël. Les accusés de Nuremberg sont en vacances. Ces jeunes filles défilent au rythme de 5, alors devant le tribunal des enfants. Les journaux, décembre 1945. Autour de nous, l'univers s'est gelé. Notre maison s'est dégradée. De la cave au drapeau, de la source à l'oiseau, de l'ombre incarnée au soleil total. Un soir sans fin s'est imposé, de larmes salies, de sourires passés au feu, de mains abandonnées. On a traqué les innocents comme des bêtes. On a cherché les yeux qui voyaient clair dans les ténèbres pour les crever. Sur les ruines transparentes, sur les chagrins cloués au cœur. Voici les juges habituels, ceux qui font peur aux imbéciles, ceux qui font jurer les démons. Fin connaisseur de la morale, ils comptent les victimes, une à une puis par millions. Les victimes et les profits. Les victimes ont peu de poids, mais les profits sont réversibles. Il leur faut gagner du temps. L'oubli viendra, la poussière recouvrira le désordre. Il leur faut être prudent pour ne pas rompre la chaîne. De plus grands crimes sont possibles. Enfin, voici des juges qui prolongent la vie